Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 4 22 hari bulan 9 begulai enggau aku Bumawen. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak nengah Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN udah nyikap diri napi musim landas timur laut ti diadang deka mai ujan bangat ngau ribut kudik. Chairman JPBN Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah musim landas tu diadang nyadi di Sarawak berengkah hari bulan 12 tu nyentuk ke bulan 1 tahun sitinya nila. Dato' Amar Douglas udah ti nyadi chairman ke AUM ti diatur secara online pasal Sarawak nyedia ke diri madah ke AUM udah diatur endur merambu semua pengawal antara JPBN begulai ngau semua pentadbiran peringkat bagi menua, upis ngau agensi. Ia madah upis bomba mega udah nuku ke 31 bengkah palan di serata Sarawak ti bendar kena laban penusah bah kelimpah hari 97 bengkah jalai alun ti tau bendar kena penusah bah ngujung ke terputus jalai. 1590 ikut raban upis tu dekat dianjung gawak bas pemanjai timpuh musim landas serta dibantu 9,187 ikut kaban bomba komuniti ngau 8,624 ikut kaban pasukan tindak balas kecemasan komuniti lalu 1,663 ikut raban polis. 631 bengkah palan ulih alai 188,360 ikut orang dikena tuntung penusah bah ngenduh sementara mega udah disediaka nyengkau bak sekolah ngau mega palan komuniti. Upis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa mega udah nyediaka depoh alai nyimpan stok barang pemakai ngau perengka bukai ke diguna serta catering barang pemakai. 1971 ikut pemesai ngau volunteer sedia mantu bak palan pengenduhnya. Penyaga Tebing Tasik Sarawak ti baru ditumbuh ke mega ngau masuk pengawal tu ti nyediaka 6 pemintas, 6 perauk panjai ngau 100 ikut raban. Dikena negap kage pengawal nyedia ke diri ari mayuh bengkah agensi, kus 3 hari dekat diatur di Sibu bak bulan baru tu ila. Dato' Amar Douglas mega meri terima kasih ngagai Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ismail, Sultan Johor, laban udah meri 6,400 buah kemah ngagai JPBN ke alai tu sebagi ari program baruh Yayasan Sultan Ibrahim Johor. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kemari nerima penemuai meribasa ari pemangku Direktor Unit Khas Polis Diraja Malaysia Dato' Baharudin Ahmad ti baru diciri mangku pengawalnya bak bulan 8 tu tadi. Berjaku ngagai pengarah berita Dato' Baharudin madah penemuai itu nur nerang pasal pengawal serta batang tuju Unit Khas Malaysia ke pengelikun di menua tu. Berbangunnya ia mega meri sanding penemu ngagai Premier Sarawak pasal pengelikun rakyat tinyedia ke diri napi pengawal berpilih ila. Tenyengkaum atur ngena media sosial lebih berkimpin ngambil hendak ngerugak pengelikun rakyat serta ngemujur pengawal berpilih. Berhubung dengan keselamatan negeri Sarawak, matlamat saya sebagai pengarah cawangan khas ingin menyatakan bahawa kepentingan untuk memastikan rakyat selamat keluar dalam pilihan raya yang akan datang ini adalah amat penting untuk memastikan bahawa hak rakyat untuk mengundi itu dapat dinyatakan dengan seberapa ramainya orang selamat untuk keluar mengundi. Sapi Menteri Perkara Korporat ngau Unit Komunikasi Awam Sarawak Datu Abdullah Saidul ti bisi ngau nemuai meri bahasa tu madah ke pengelikun rakyat seruran dikemerat ke ke alai ngarap ke semua parti politik ke bertanding nyaga ulah dirimpu kelebih lagi lebuh ngena media sosial. Perintah dekat terus nyukung pengawal ngemansang ke sektor dagang temuai di Bau ngambil nyadi palan ti ditapat ke temuai ari serata dunia. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performing Arts Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah menuanya ti semak ngau Kuching rampak menua ti manah ke bisi ba pasar Bau ulih dikemansang nyadi palan ti narit ati di Sarawak. Tunyengkom ngemansang ke infrastruktur dagang temuai bak menuanya ngena saup badan korporat. Datuk Seri Abdul Karim menggak percaya pasarnya dekat cakap dikelaku ke berindia ari Miss Tourism International World Final ke-25 2022-2023 ti dekat diatur di Kuching bak bulan 11 tu lagi. Bak pengeraminya tiap ikut penyerta ngau temuai dekat mandang ke pemanah rampak menua Bau ngena media sosial ke alai ia percaya tu dekat meri empas ke cukup manah ngagai dagang temuai Malaysia ngau megak Sarawak. Datuk Seri Abdul Karim maksud ke jaku tu. Bejaku ba aum pengarang berita beserimbai enggau Miss Tourism International World Final ke-25 2022-2023 di Bau pagi tadi. Ba pengerami antarabangsa nya, 60 iku kumang ari serata dunya deka begempuru di Kuching kena 11 ngagai 27 hari bulan 11 tu ila. Tu kali kedua Kuching dipilih nyadi palan alai ngatur pekit nya udah ti keterubah iya diatur 25 taun ke udah lalu. Bau antara palan ti deka ditapatka raban kumang dunya tu kena 18 hari bulan 11 kelimpah ari raun ke Lundu. Meri 35% ari kerusi parlimen ngagai Sabah enggau Sarawak endang siti ari pengawa kena nyaga hak dua bengkah menua tu. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Performing Arts Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah bepelasarka pekara nya dua bengkah menua tu keras deka nuntut ngambika kerusi parlimen diberi 35% ngagai Sarawak enggau Sabah. Datuk Seri Abdul Karim madah enti nadai majoriti 1/3 tauka 35% kerusi parlimen, ubah ba Perlembagaan Persekutuan ulih digaga enggau senang ngujungka hak keistimewaan Sarawak enggau Sabah nadai agi. Tegal nya Sarawak enggau Sabah patut bisi 35% kerusi parlimen kena nyaga enggau ngetanka hak keistimewaan baka ke bisi ba Sempekat Malaysia 1963 enggau riput Komiti Antara Perintah. Kuota 1/3 dulu suba dipekunsi antara Singapura, Sarawak enggau Sabah maya numbuhka Malaysia tang udah Singapura pansut, kuota ke diempu Singapura nya endang patut diberi ngagai Sarawak enggau Sabah. Datuk Seri Abdul Karim mansutka jaku tu ba aum pengarang berita di Kuala Lumpur. Simposium Ngepan Iban Peringkat Negeri Sarawak 2022 ti keterubah iya deka diatur pengelama 2 hari iya nya kena 4 enggau 5 hari bulan 11 tu di Miri. Chairman Komiti Simposium tu ke mega Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Local Government Datuk Dr. Pongau Manggil madah simposium tu deka dipasuk 17 bengkah agensi perintah enggau gerempung raban bangsa Iban. Datuk Pengguang madah sida ari Miri, Bintulu, Betong sereta Kuching ngulu program tu ti bisi nyediaka 25 bangsal alai bejual barang kraf raban bangsa Iban. 4 iti kertas kerja enggau seminar pasal adat enggau main asal raban bangsa Iban mega deka dibantai ba simposium tu ila. Sama bisi diatur iya nya pengawa mandang ke main asal raban bangsa Iban baka ngajat, bepantun, kuntau, bejawang enggau pekit keling enggau kumang sereta ratu kostum kontemporari kelimpah ari beperindang enggau bala penanyi Iban ti tebilang. Jadi tuju tu tadi nya tadi awak ke simposium tu nyadi siti platform ataupun pelasar alai kita bejurai ke ngepan Iban lalu meri penerang sereta sanding penemu berkait enggau ngepan Iban enggau ngepan asal bangsa Iban. Ia mansutka jaku tu ba program randau pasal Simposium Ngepan Iban 2022 di RTM Miri. Simposium tu deka dipenyadika iya empu lalu pengawa nutup program tu deka dipenyadika Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Universiti Malaysia Sarawak Unimas deka nyadika peneleba enggau pemujur alumni iya nyadika peransang ngagai bala graduan. Direktor Palan Pemansang Unimas Profesor Madya Dr. Faizal Anwarali Khan madah pengawa tu ulih dikemujur ari pengawa berkunsi ke peneleba ari bala alumni ba Fakulti Sida Empu. Ia madah mayuh alumni Unimas sudah mujur nempak nama di benua tu enggau menua luar kelimpah ari gawa ba sektor korporat tauka kompeni luar ke alai penelebanya ulih dipekunsi ke ba siti pengawa dudi hari ila. Pengawa tu nyadi ke cara ke Unimas ngangkat ke alumni ia ba mayuh macam sektor nyengkaum akademik, pentadbiran, dagang, lumba enggau seni. Unimas mega merambu deka muka palan baru kena ngempuru semua alumni Unimas enggau tuju kena ngangkat ke alumni ba pengawa dagang. Dan kita akan bakal ada satu tempat, kita akan ada semua produk alumni kita yang kita akan showcase kepada pihak luar, dan bagi yang berminat, bolehlah menghubungi alumni-alumni kita. Ia mansut ke jaku tu ba aum pengarang berita pasal pengerami makai lemai ari alumni Unimas 2022 di Kota Samarahan. 300 iku alumni diadang datai ngonguluk pengerami tu ti deka diatur ba Arena Gemilang Ditar Putra Unimas kena 14 hari bulan 10 tu lalu tiket agi dijual naka ke diatu. Kelimpah ari makai lemai sama bisi diatur ianya pameran usahawan alumni Sembang Santai Bersama Alumni nitih ke gaya fakulti enggau sukaneka begulai ngau diri sebilik ke diatur ba ari siti. Ditumbuhka kenyau ari graduan Unimas keterubah ba tahun 1997, alumni Unimas diatu lebih 51,000 iku ti cakah ba mayuh macam program dikena mantu bala alumni ngau mega pelajar Unimas. Agensi Maritim Malaysia ngetanka kapal berikan ari menua tu empu ketegal dipelaba berikan kurang ari penyauh ti dikemendar baka ke ditetapka ba dalam buku lisin. Direktor Zon Maritim Bintulu, Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Saad madah kapal berikan nya ditan kira 6.3 batu nautika ari Kuala Tatau, Bintulu kemari urung pukul 6.30 pagi. Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar ba sebengkah penerang madah lebuh ke diperesa sida nemu kapal nya dikemudi 5 iku kelasi enggau siku juragan. 3 iku kelasi nya endang peranak menua lalu 2 iku agi rakyat Indonesia ke berumur antara 38 nyentuk ke 65 taun. Kes tu deka dipansik nitih ke Seksyen 8(B Akta Perikanan 1985. Dalam bulan tu aja, Zon Maritim Bintulu udah ngetan ke 3 buah kapal berikan ari menua tempu ti ditemu enda nitih ke undang-undang ianya berikan kurang ari penyauh ti dikemendarka. 3,000 iku orang ke udah tuai umur diadang enggau masuk program senam aerobik ti deka diatur sereta ba semua bagi menua di Sarawak beserimbai enggau Hari Orang Tuai Bansa taun 2022 Tikas Negeri ti deka diatur di Bintulu kena 1 hari bulan 10 tu lagi. Nitih ke penerang ari Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa madah ke programnya sebagi ari batang pengerami ti deka dipasuk ke ba Malaysia Book of Records. Kelimpah ari nya, pengawa nanam kayu mega deka diatur ba semua 12 bagi menua dikena nyukung pengawa perintah ngemujurka program 100 juta penghijauan Malaysia. Berambai ke jaku, daya tahan dan sumbangan warga emas, program tu diatur berpelasar ke konsep ngirip pemerti hati pasal pengawa nyedia ke diri napi pemar negara tua ti deka ditapi Malaysia. Tu nyengkaum sedia ari sukut pengerai, ekonomi ngau pengelantang dikena nentu ke pengelantang raban orang ke udah tuai umur meruan dijaga. Aku Bubawin madah ke diri, mupuk dulu.